Пока я ходить умею, пока глядеть я умею. «Песня о тревожной молодости» — тазьы нимаське комсомолецъёслэн одӥгез тодмо кырӟанзы. Адӟытонэз усьтонэ лыктэм калык но тэк ӧз сылы. Кӧня аръёс ортчемын ни, нош кырӟанлэсь чуръёссэ, гурзэ тодазы возё. Собрание но, пленум луэ ке, пленумын но кырӟаськом. Кыӵе мероприятие лэсьтӥськом, отын ик кырӟаськом. Умой кырӟан. Люкаськемъёсын вераськыны кутскиськод ке, соос час но, кык но мадьыны дась. Кытын ужазы, кызьы шаерез азьпала поттыны тыршизы, кыӵе луонлыкъёс сётэ вал комсомол огазеяськон. Лэсьтӥськон удыс, пудо вордон, мерлыко ужъёс — котькытын вал азьветлӥсь егитъёс. Соос котыр ласянь адӟем карымон луыны кулэ. Быдэстэм ужъёссэс, тыршемзэс адӟыса, мукетъёс но сьӧразы мед кыстӥськозы. Мынам эшъёсы мынэсьтым бадӟымесьгес вал. Мон сӥзьыл ке вордскемын, азьлогес мынӥ вал школае. Соосты пыртӥзы седьметӥ классын комсомолэ, а монэ ас кельтӥзы. Ну, туж вожо потӥз, куректӥ. Но дыр вуиз, шумпотыса пыри. Комсомоллэн 100 ар тырмон юбилеезлы адӟытон дасяны басьтӥськиз музейысь ӧнерчи Раиса Мартынова. Ӝажыос вылын пӧртэм ужкагазъёс, книгаос, суредъёс, со аръёсы нуллэм дӥськутъёс. Арбериосты люканы юрттӥзы комсомол огазеяськонлэн ветеранъёсыз. Экспонатъёсты кышномурт пӧртэм сэрегъёсы люкылӥз. Таиз сюлык азвесен чебермамын вал. Кузёез сое эштослэн фондаз сётӥз нырысетӥ трактор басьтон понна. Появляется первая машино-тракторная станция. Ведущие это были Завьяловская МТС, это были Можгинская МТС. Комсомолэ вамыштыса, тросэз улон сюрессэс кивалтон удысэн герӟазы. Соос туннэ но ужан удысазы азьвыл аръёсы берытскыло, куд-ог ужрадъёсты улӟыто. Туннэ адӟиськомы, что конкурсъёс одно ик кулэ. И ми туннэ культура удысын но, конкурс среди молодых специалистов, библиотекарей, клубных работников, музейщиков, тоже ми сое выльдӥмы, куинетӥ арзэ туэ ортчытомы ни. Комсомоллэн юбилеезлы сӥзем адӟытон толсур толэзёзь ужалоз. Елена Егорова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.